tes tes. Cek.
Marhite-hite gowarni di bata ama, do gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do gowarni tondi parbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Ikon songoni do hataku naruar siapa mangaku, dang mulak boti tuahu. Iko bahenon na do lomo ni rohaku, jalai ko majari do bahen na hutongos. Sudah hamuak Roma hamu tuaek. Jala hamu akka nasumar hepeng. Roma hamu dohok mangaton. Saya Roma hamu manuhor anggur dohot susu. Unak pola mar hepeng, manang mar panuhor. Saya lului hamu majahuba bisa terbahid dope jopang ibana. Jo hamu ma ibana bisa jonok dope ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang maita. Ale tuan debata amanami na di banua gijang. Hupang idohami tuho. Seleom matuhami todi ni hasitongan doho dame. Asa takas huboto hami nasa lomo ni roham. Jala urupi mahami mangulahuni sian nasa gugunami. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Puji Tuhan merite sangat menjawab nomor 725 ayat sada rodi 2. Tuhan
Martangyo namu mapati ni debata na dienet sian buku panurirang Yohanes biddu 10 ayat 35. Apalah sian oddo tadaw ni halak saluhu nahamu sisiakku molo masih haholongan hamu salinari ujahaho kami. Apalah sianon mata tadaw ni halak saluhu nahamu sisiakku molo masih haholongan hamu na ido saatna atong rap martangyang mahita mangidugugu tutuhata taringot tupatiki ale tuan debata say pargugui mahami mangulahon nabar tupatikmi. Amen. Tapuji tuata merite bukede nomor 100 onok puluh sada ayat sada doho taytolu. Tatopotima dosata tuadopan ni debata martangyang mahita. Ali tuan debata amani tuan nami Yesus Kristus. Horo debata pargugu na suatu dosan. Sitopa na sanadong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami. Akkana hula hami marhite sian pangaloson nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami honauhum ala ni dosa nami. Alay natartosol bagi dohami nuaeng ala ni. Asi maroham dihami. Ali di batanami padingga basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saisi sama dosa nami saluhuna jala suruh matodi perbadia tu roha nami be asa terbahen hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabe sahat hami Tuhan ngoluan naso rasuda na binar baga bagam diakana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapi kima baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala perdingga basa do Jehovah. Lebat terimas jala para si roha godang. Dang di bait tu hita hubbar tuaka dosata. Jala dang di balosut tu hita hubbar tuaka hajatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah biakka na makkabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gicang. Amin. Puji Tuhan marite sangat Jehovah nomor 820 sia ayat sada. Tabigema turpuk ni hatani debata di minggu sadarion imana tersurat di buku 5 Musa bidu onom mamuka mai sian ayat sada di mangujungi mai di ayat sia markati suring mai ta si paingot mangaradoti biar do tolong ni debata alaya oddo tona aturan do uhum akanaung tinonahon ni Jehovah di batamunai. Udahono ton tuhamu asa ulahono muna di tano si suluhum muna i dung taripar hamu tusi. Atong tangihon mai ale Israel jalarikoti mangulahon akai asa marhasonangakko jala asa lam torop situ tuhamu songon naung pinar baga-baga ni Jehovah di batani akau pum tuho di tano haboran ni susu dohut situak ni loba Jehovah sasadasa jalaikon hawlongamu Jehovah de batam sian nasa roham dot sian nasa ate-atem dot sian nasa gugum jala ikon parate ate honon sadari jalaikon gugunmu mangajarhon akai tuakanakmu jala taringotammu akai mulu huddul ho di bagasa jabum manang mardalani ho di pardalanan manang lahu mudup peho nang dung hehe muse jala ikon para tuang
Jala ikut surat tonomu akai tu tohang ni jabum. Do tu pangubanganammu. Ola ni do saatna. Mertua doakan atu mangihon hata ni debata. Jala no pioksa. Amen. Terpuji tuata meriti buku ede nomor 202 ayat 1 2. Ta tidakon maha porsiautai songon na hina tidakon ni dongan ta sa porsiaun disadok portibion rak mahita medok au porsia didiba ta Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tulop au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai di mana tinubun ni si Maria nagabi-gabian si Antondi parbadia andorang soha ubuan ido tu hatta natu maun na bernit banguman silatus namate terpajal do ibana di hauk nersila tua bano turun ama naik tu surgo ama naik perguna suatu dosani sima ibana manguhumi halak na mangolu do namate au porsia ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia do dihasesan di dosa do dihatai na mendok mulak mangulu do sogo daging ni halak naung mate do dihanguluan na sora surga. Kor pujian dari Ina Dabora. Diuduti ma kor pujian sian Ina Gracia.
bilang. Parhalado ni Huriata. HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, Sadarion Minggu 20 Tolu Dung Trinitatis Tolu November 2024. Topik ni minggu, makaholongi Tuhan debata dohot dongan colma, mengasihi Tuhan Allah dan sesama manusia. Angka 2.1, Sermon Parhalado. Sermon Parhalado akan diadakan pada hari Selasa 5 November 2024 masuk pukul 17 WIB. Kemudian angka 2.2 Sermon Week. Sermon Week akan dilaksanakan pada hari Rabu 6 November 2024 pukul 19 WIB untuk Week 2 di rumah keluarga Nyonya Panjaitan Boru Manurung, alamat Jalan Lurah Cimahi. Kemudian di Week 4 di rumah keluarga Dr. Randus E.A. Sihotang MSI, Inang Sintua Dr. Randa D. Boru Huta Barat MM, yang beralamat di Komplek Bio Farma, Jalan Bio Farma 1 Romawi nomor 14, Babakan Cianjur, Gunung Batu. Kemudian sermon di week 6
akan dilaksanakan di rumah keluarga SM Sitompul Boru Sipahutar yang beralamat di Perum Taman Akasia Blok E nomor 12 Padalarang. Kemudian di WEK 8 ada ralat seharusnya di rumah keluarga Nyonya F. Hardede Boru Tambunan yang beralamat di Puri Indah Lestari, Citunjung. Selanjutnya, sermon week akan diadakan juga pada hari Kamis 7 November 2024 pukul 19 WIB. Untuk week 1 di rumah keluarga Nyonya Sialagan A. Boru Siagian, alamat Jalan Panembakan. Kemudian di week 3 di rumah keluarga JR Pardede Boru Simanjuntak, Pojok Utara. Selanjutnya WEK 5 di rumah keluarga BM Sihombing Boru Simarmata, beralamat di Gardenia Regensi Jalan Adelia 5 nomor 19. Selanjutnya di WEK 7 di rumah keluarga C. Aritonang R. Boru Lubis, beralamat di Perum Klaster Selaras Blok B nomor 14 Cikandang. Kemudian di WEK 9 di rumah keluarga TTF Silaban Boru Panjaitan, beralamat di Bumi Pakusarakan 1 Blok 2 nomor 12. Selanjutnya Marturia. Angka 3.2 pelunasan pilun atau pinjaman lunak dana pengembalian pilun. Pada hari ini Minggu 3 November 2024 dalam setiap kebaktian gereja kita akan mengumpulkan dana untuk pengembalian pilun. Dana yang terkumpul akan digunakan untuk keperluan pengembalian pilun yang akan jatuh tempo. Penyerahannya akan dilaksanakan dikumpulkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah ini. Untuk itu, persembahan kedua dikumpulkan di tempat duduk masing-masing. Pemberitahuan angka 5.1. Pemberkatan nikah warta yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Alexandro Hamonangan Hutahayan, yakni putra dari Bapak Sintua Effendi Janter Hutahayan, Ibu Maria Sariati Boru Sibarani, yang beralamat di Perum Puri Pajar Blok A2 nomor 2 Cibeber, anggota Jemaat Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi, WEK 1. Dengan tunangannya, Saudari Dian Marista Boru Lubis SH, yakni putri dari Bapak Rahman Lubis, Ibu Tina Boru Naibaho, yang beralamat di Jalan Sudirman Air Molek, Kecamatan Pasir Penyu, Kabupaten Indragiri Hulu, anggota Jemaat Gereja HKBP Air Molek, Resort Indragiri Distrik 22 Riau. Rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 9 November 2024 bertempat di Gereja HKBP Cimahi, Jalan Lurah Resort Cimahi, masuk pukul 9 WIB. Selanjutnya angka 5.2, baptisan kudus Manang Padidion Nabadia Khusus. Pada hari ini Minggu 3 November 2024 dalam ibadah siang, gereja kita akan melayani baptisan kudus Manang Padidion Nabadia Khusus kepada keluarga Rocky Rafael Sitompul, Ibu Lamria Boru Marbun dari WEK 5. Kemudian angka 5.3, pemesanan buku dan kalender 2025. Gereja kita akan memesan buku Ipola Jamita Pajonok Mendekat RPP Aturan dan Peraturan HKBP Almanak tahun 2025 dan kalender 2025. Aturan dan peraturan HKBP dan kalender 2025 akan dibagikan kepada semua jemaat dengan gratis. Oleh karena itu, apabila ada jemaat yang membutuhkan buku yang lainnya, bisa dipesan dan dibeli sebagai ganti ongkos kirim. Bagi jemaat yang ingin memesan,
supaya menghubungi sintua wake-nya masing-masing paling lambat Sabtu 16 November 2024. Berikutnya angka 5.4. Serah terima dan pembubaran panitia Pesta Gotilon. Pada hari ini Minggu 3 November 2024 di ibadah siang pukul 10.30 WIB, gereja kita akan melaksanakan serah terima dari panitia Pesta Gotilon Kehuria dan pembubaran panitia Pesta Gotilon. Adapun nama-nama pemberi kontribusi pada Pesta Gotilon yakni Target Week, lelang buah, lelang makanan, lelang khusus, dan semua data pemasukan serta pengeluaran akan secara terperinci dan transparan akan dibagikan ke semua ruas melalui Sintua Week masing-masing. Adapun laporan hasil Pesta Gotilon tahun 2024 adalah sebagai berikut. Rekapitulasi hasil Pesta Gotilon 20 Oktober 2024. Uraian pemasukan. 1. Target Week sebesar 282 juta rupiah. 2. Silua Barang Week sejumlah 5.500.000 rupiah. 3. Silua Ayam per Week 5.650.000 rupiah. Lelang buah pada hari H sebesar 22.750.000 rupiah. 5. Lelang ayam di hari H sebesar 4.350.000 rupiah. 6. Lelang khusus sebesar 117 juta rupiah. Kemudian 7. Sumbangan untuk lelang khusus sebesar 12.850.000 rupiah. Sakti-sakti sebesar 35.515.000 rupiah. Kemudian bersih dari Pesta Gotilon kita setelah dikeluarkan atau dikurangi dengan pengeluaran adalah 442.802.000 rupiah. Sekali lagi, hasil bersih daripada Pesta Gotilon kita adalah 442.802.000 rupiah. Uang tersebut berupa cash 424.686.000, sementara non cash 8.550.000 rupiah. Kemudian angka 5.5, pembentukan panitia Natal. Dimohon kepada setiap kategorial untuk membentuk panitia Natal antara lain 1. Parhalado dan keluarga, 2. Sekolah minggu, 3. Rena, remaja dan Laposo Bulung, 4. Paroma, perempuan dan ama, 5. Seksi lansia dan inahana. Demikian warta jemaat hari ini. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Partikianon hupasahat tamima tu panitia Pesta Gotilon, pasahaton serah terima tu huriata botima moliade. Salam, salam sejahtera bagi kita semua. Orasma dihita salutna. Yang terhormat Pendeta HKBP Cimahi Jalan Lurah, Amang Pendeta Marulga Simatupang. Yang terhormat Parhaldo HKBP Cimahi Jalan Lurah,
amang dan inang situa na dihaholongi hami na tua-tua nami na toras nami dohot sude ruas jemaat HKBP Cimahi Jalan Lurah Cimahi. Puji dan syukur atas kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus. Di hari yang berbahagia ini, pada siang hari ini kita bisa beribadah bersama dengan penuh berkat. Sejogjanya Ketua Nyonya Delima Tambunan Boru Tampu Bolon yang akan menyampaikan dengan ada kegiatan yang tidak bisa ditinggalkan sehingga tidak bisa hadir bersama-sama kita. Mohon izin dengan berakhirnya Pesta Gotilon 2024, tentunya kami panitia akan menyampaikan laporan pertanggungjawaban Pesta Gotilon tahun 2024 HKBP Cimahi Jalan Lurah Cimahi. Diawali ucapan terima kasih kami dari panitia untuk Amang Pendeta, Amang dan Inang Sutila, juga seluruh jemaat HKBP Cimahi Jalan Lurah yang telah turut serta berpartisipasi dan mendukung sehingga acara Pesta Gotilon dapat berjalan dengan baik. Dalam hal ini kami panitia akan menyampaikan hasil dari Pesta Gotilon yang telah dilaksanakan. Seperti tadi yang telah disampaikan Situa berkenan dengan rekapitulasi hasil Pesta Gotilon, kami pun akan menyampaikan di mana gereja melalui Amang Pendeta dalam pelaksanaan Pesta Gotilon itu menargetkan hasil itu kurang lebih 400 juta rupiah. Dengan semua perencanaan kami, dengan target yang disampaikan harus kami peroleh, sehingga kami akan menyampaikan diawali dengan ucapan syukur persembahan dari WEK 1 sampai 9 dengan uang ucapan syukur yang kami terima sebesar 282 juta rupiah. Dana ini akan terlapor lengkap tanpa ada penggunaan anggaran panitia. Selanjutnya dengan silua, lelang, sumbangan, sakti-sakti, seluruhnya kami memperoleh uang yang didapat dalam Pesta Gotilon sejumlah 504.416.000 rupiah. Yang kami laporkan ini tidak beserta jumlah uang amplop Pesta Gotilon. Dan pengeluaran yang digunakan panitia pada Pesta Gotilon merupakan pengeluaran di hari H, yaitu sejumlah 71 juta rupiah itu digunakan sebagai dana pengadaan barang, baik itu ulos, lukisan, sarung tumtuman, buah, ayam, juga pengadaan alat yaitu tenda, kursi, musik, dan multimedia. Sehingga dengan jumlah pemasukan 504.416.000 rupiah dikurangi pengeluaran 71 juta rupiah, saldo yang kami peroleh panitia Pesta Gotilon 433.236.000 rupiah. Dalam hal ini, pada kesempatan siang ini, panitia akan menyampaikan ucapan syukur tersebut sakti-sakti dan lelang kepada gereja sejumlah 424.686.000 rupiah. Dengan jumlah tersebut telah ditransfer pada hari Kamis tanggal 31 Oktober 2024.
dengan laporan pertanggungjawaban yang terlampir dalam bentuk PDF, soft copy, juga transparan dari panitia ke gereja. Demikian laporan pertanggungjawaban yang panitia bisa sampaikan di tengah gereja ini. Perkenankan kami mengutip firman Tuhan yang tertulis dalam Mazmur 106 ayat 1. Haleluya, bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasannya untuk selama-lamanya kasih setianya. Demikian yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf apabila selama pelaksanaan pesta kami ada kekurangan. Kiranya kasih karunia Tuhan selalu menyertai kita. Tuhan memberkati. Horas Madi kita. Ala sonarido langsung serah terima mewakili Huria, Hujoma Bendahara Huria, Lahomat Jalo serah terimaun Jala melobui didampingi sekretaris do Bendahara ma ketuata dampingi hamu ma dison serah terima dison hamu namang dison Huria, di sini panitia, di sini Huria, hadap-hadapanlah. Sebelum serah terima amanginang lenon nami do hatorangan. Nunga marhite proses audit. Marhite laporan nasida di sermon ni parhaladu na di hari Selasai hasilon. Dan langsung dilaporkan nasi daun sadarion. Nunga jolo dibahas di sermon ni parhaladu, nunga di jalo parhaladu be. Hasil manang laporan ni panitia pesta gotilonon. Jadi di print out manang di fotokopi duan nonon sia. Manang 10 sadama tunasida panitia, sada ma di Huria, sada bema gaduk wik leanon namian non, jala bentuk file pasahaton nunga di pasahat tu parhalado sude, jala suruon nami doi tongosonna, tu grup ni sude wik, asa tabere ngakamang kainang nal do di si sude, dangadong di si nabuni, nanggo apala sada. Nal mulai sa pengeluaran na gumeleng sa hatu pengeluaran na ubalga nal do disi pengeluarani berupa konsumsita, konsumsi hari-ha, panitia malam mulai sian panortor do akalan nasing nal do disi alai atik tungadong di hilala rohamuna na berlebih pengeluarani rohamu tu hami songon padita muna unang betu panitia tu hami mahamuro songon padita muna hupatorak kami atik tungadong apala na adong solot di rohatta molodung tajaha annon jadi dung hubar honanon nasida hupaido masude situa asa dikirim ma di grup annon hasil naung di share ni panitia tuhita di panitiai di share masude di grup na adong di wikta dan adong di si na habuni hok kami amanginang goar muna piano sude na mga lehon adong do di si sadia na pinasahak muna adong do di si jadi pos marohamuna tu kami di pos do wainon nami ulaunon jala di pos do hepengi bainon nami asa marsangap debata serah terima mahamu perjulu baru pehudok konan non hata mauliate tu hamuna aduh kamu ma oke ya ya merputu majutong
Jadi mau lihat di Tuhan, mau lihat di panitia, nungaradi hamuna loja, ala panitia si loja-loja do, ngaradi hamu di hata-hatai jolma, ala panitia si hata-hata do, ido kan, ido dah, ngaradi hamu di si, dipilih kamu dirimu nai, ai penuh tantangan do namar hurion, alanyaha, ai dang pangupolan huria ala ripe-ripe do huria. Godang pandangan, godang sikap na ikon alupadda. Adong do na mendukung ulaw tay, adong do na sangaja mabay drop pita di ulaw ni, jala adong do memang na say manangya kok kita di si. Boy do tantangan ni Rosia ruas, boy do tantangan ni Rosia perhalado, bodoh tantangan di Sapadita. Sudah mempunyai tantangan berbeda do. Alai mau lihat di hamuna panitia nami sudah, mau lo penasida di son. Nang sudah ma panitia hudoko kami di son waing. Jadi Tuhan mana masu hamuna sudah panitia. Manggohi pasu-pasuna. Sikat ni halo jauh muna, sikat ni na pinasaha muna na adong dihamu tutuhani, martubur ma akka apa paganalomak di bagasan ngulu muna doh keluarga muna, asa saya dong pasalok salongom muna, tujuluan ni arion, jala totong adok salongom muna lehonom muna tu di bata, marhite hurianai, di pasu-pasu mahamu di perkarejuan muna, di pasu-pasu keluarga muna. Jala sudi mahita diramoti asini rohani debata. Atong hobbartu eskanasida amanginang sadarion bubarhonon ma kepanitiaan dang nasida bubarhonon panitia do. Alai secara administratif manuaing hububarhon nasida, alai hudokot do tu nasida. Ikom marpungu do panitia do perhaladuan non di acara ramah tamah pembubaran. Nuaing secara huria uddo bubar honokku tarikokku eskanasida ala yang go acara ramah tamah di pembubaran. Hulihat do partikiat tu nasida mabuhul partikian na asaboy rapak doho perhalado nasida ramah tamah mangido kamasukan ala tuak katikin neng ro. Saya dong dope ulaw na dinggan. Anggo naong dititikoni ngahot bay, dang moru bay. Molo pe marpungu na sida haduan, batung malo-malo na sida ma, siya dia benon na sida tu si. Dangin, alay ikon marpungu ma, saulat nari. Alay anggo saulat nari, tegas dodo honokku, anggo naong tertitingon, dang moru bay, tu ulaw ni. Panitia. Songonima informasi tu hita mau lihat ma. Boy mahudul amang bendahara nami hamuna tolu mangadok petua uma menghadap tua uma hamuna tolu. Kitu amari tonga-tonga asa kitu hujalang. Dohok ma panitia na adong di son waing jongjong mahamu di inganam muna. Sudah panitia na terpilih na adong di son waing jongjong mahamu di inganam muna. Mauliate madi Jehova na mangalehon huasona tu hamuna. Mangulahon ulaon na masayar gaon di bagasan taonon. Ngamar usaha hamuna patupahoni. Tangiang ni huria. Jehova ma manggadahon sudi halo jauh munai gabelas ni roha. Dohot silehon-lehon munai. Apa paganalomak ma dihamu saluhukna mauliate manang disudi ruas ni huria naung malupagi ulau ni peleam mai tu Jehova de bata tapasahat las marohatta pasahat toni atong di bagasa tikyon mangasahon goar ni de bata ama anak dohot tod di porbadia au padita Samuel marluga si matupang MTH
Padita HKBP Resort Cimahi di Bagasan Arisadarion Minggu tanggal 3 November 2024 Masohok Mahamuna Silung Ma Ulau Muna Songon Panitia Pesta Gotilon HKBP Cimahi Jalan Lurah tahun 2024 Mauliate ma disudi akka hinadinggan nani ulamuna di pasu-pasu dipargogoi jalalam diparbisuhi Tuhan debata mahamu. Amin. Mauliate ma upasa mamusa itu para kita. Mulai tema di panitia. Kor Inahana.
Tapa pengumuman pilihatta 1A dot 1B. Hukma hita maredde sia sangap ni Jaoba nomor 724 ayat sada dot udutna. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhutna. Horas semangat lupi. Ngasai hita bestagotilong ngabui semangat. Horas marihita saluhutna. Hido, dak pikiran muna be target na so tercapai. Hatan itu hatta dihita di bagasan minggu tasadarion. Imana tersurat di buku Markus Biddu 12 ayat 10 walu sahatu ayat
34. Ayat 20 lalu dorang mulai. 20 lalu satu ayat 34. So nasa hujah ayat 10 lalu nabu dari naruh aku kan. 20 lalu kan. Hujah mak. Na dibagi si boto surat sahalak do nasida nama sialusani gabiroma ibana jumono dong ditadda dengan ni alus ni Jesus di sukuma ibana dia do patik nemangat sian patiki sudina dia lusi Jesus ma ibana di dokma oddo patik na ummangat tangi homma ali Israel Tuhan sasada sado Tuhan debatatai jalaha holongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam sian nasa roham doho sian nasa gugum ia patik na paiduana odo ha holongammu do dongami songot dirim patik na mangat sian na duai dangadong jadi didok si boto suratima tu ibana tikos didok ko guru hobar tu hasitongan sada do debata jaladangadong na asing dukon ni ibana jala makaholongi ibana sian nasa ati-ati sian nasa roha doho sian nasa gugu hu makaholongi dongan songot diri niba umangat doi sian saluhut akka pilihan si tutungon nang pilihan na asik pe dungi dibagi Jesus dung dibagi Jesus patas na maralus nin nama maddo ibana dak sedia dauho sian harajaun ni debata olat ni dangadong be nahum roha pasukun sukun ibana idoanggo sahat ni turpuki hurian itu hatta dihamuna donga saha porsiaon adong dibain sada universitas na adong di Amerika Serikat penelitian adong Universitas Namargoar Yale di Papungu halaki masongon sampel bawa 110 siahalak ngadi sina manguli ngadi si dohot na lagi pacarat dope alena kadung na jomblo di sini memang dungi 40 halak ma paropuan ope ngadi sina muli ngadi sina sedang pacaran iteliti manang sida ima penelitian taringot tu pembuluh darah koroner molo salamat dokop ya wakka dokter unang itur muru kaki di pembuluh darah koroner di mana penelitian nah siap penelitian ini hamak kadongan adong ma kesimpulan dibuat hasil penelitian kesimpulan na sono mariwain na barjolo orang yang merasakan dukungan dan cinta dari pasangannya memiliki resiko penyumbatan arteri jantung yang lebih rendah daripada orang yang tidak didukung dan dicintai oleh pasangannya. Artinya songonon
Molo ta cintai do pasangat ta, halik ta, manang na suami ta, manang istri ta di dokon, lebih saotik do resiko penyumbatan arteri ni jantung nina. Dan murah-murah jantung ono nina. Daripada naso dicintai, dihaholongi, didukung pasangan nai. Jadi mau dang didukung pasangan na dang cintai, murah-murah doin non mate marsahi jantung. Ima penelitian nai. Bah, hubungan na. Tapi ada yang jotong. Hubungan na. So tunggu asal penelitian na so adong landasan na. Nah, itu kok kalaki songonon. Karena perasaan dikasihi itu, perasaan dikasihi, dicintai itu menghasilkan efek yang positif, Nina. Menghasilkan efek yang positif terhadap kesehatan jantung. Jadi, mulai kok kamu inna lapiu, lapiu do, manang na sayang, manang na papi, manang na mami, doho senyum, itor sehat doin na jantungi. Alai hola murhik kamu inna, aitor marsai jantung doin na. Itor ede honor namai, marsai jantung au, hola nalani, ho. Jadi hawak kadong atohoro yetong, itor tatarik maju tu dirita. Molo-holo namurut doa mata tu hita mananginat tu hita, bahato patot do naik. Aku ituin na do kan. Itor neng sosak doat dorai kan. Iro molo diburu kiamu kay nangamata. Dan itor asing ibrek kamu bohina tor sosak do kan. Ima budang bemuru kiamu so tol-tolan non. Iro akamat tabe unang muru kiamu kay natay. Topuan non. Tol-tol. Tol masahi jantung. Artinya ketika jantung itu dibahagiakan, menurut penelitian Nasida, aladang ahli kesehatan au kan, majaha penelitian ini doau, hasil penelitian ini. Menurut Nasida, semakin disayangi jantung on, semakin bacas matong, cas masudi kan. Ido, dang murah-murah, dang olobe topu-topu denyut jantungnya menakutkan dia segala macam. Atong sayangilah jantungmu dan sayangilah jantung pasanganmu dengan cara apa? Mencintai pasanganmu dan menyayangi pasanganmu. Ido tong, murah-murah buruk kamu kenenei, kan? Ido, godang do murah-murah ini nama mama. Jujur jawab kirang, isi dong godang muru, kamama manangin na. Dangolo teluate memang makhluk terkuat di bumi. Ya, tahu dulu tima. Atong adong do pakorhon ni holongi HP. Cinta, kasih, ada pengaruh. Adok pakorhonna di bagasang ngulu. Na barjolo pakorhonna songon halak na porsea adong. Na paduahon pakorhonna di jiwa adong. Kasih itu di jiwa. Dunginakin na patoluhon adong mapakorhon di holongi HP di tubuh taon. Semakin banyak berinteraksi dengan cinta kasih, kehidupan akan semakin bugar. Irotong. Lembugar dongoluta mololam berinteraksi ta di bagasan holong ni roha. Nah hamuak kadongan siani rikok mahabe maka holongi dongan. Ala nga otomatis molo ta haholongi dongata nga ko perjolo haholongat ta dirita.
Ala anong do sahalak padapot ni namalo matdokon ketika kamu mampu mengasihi orang lain di luar kehidupanmu, berarti kamu juga sedang mengasihi dirimu sendiri. Bahasa dokon ni mana songoni. Molo mampu ho memaafkan orang lain, berarti kamu sudah keluar dari zona pendendam. Dokon ni mana? Molo olo hamu memaafkan orang lain amanginang. Kasih doi kan, holong do memaafkan. Molo barani hamu memaafkan halak na masalah tu hamuna, kita sudah keluar dari satu penyakit dendam. Hanya pemaaf yang mampu keluar dari rasa dendamnya. Atong hola dihaholongi holong ammi sada sahikmu mago. Hola lima dihaholongi hodong ammon bangalima sahibmu mago. Ido. Molo mampu ho mangalehon sesuatu tulunganmu na membutuhkan ahama mago mas yang ngolum na berjolo egois. Itu dah. Karena egois itu membutakan mata hati kita. Padahal orang yang percaya selalu dikatakan, terimalah orang lain menjadi bagian kehidupanmu dan berikan hidupmu menjadi bahagian dari kehidupan orang lain. Fix. Ngadua jo mago sahit tai. Molo pola pitu nangarong besahit di ngulum. Bapaling ano sahit di nguluton, katal-katalon. Ang wetong bay narodo nyamuk iharati bagata liba. Ang wedak pola masalah kasih nuriati. Dangin ido. Manang nadak tolak mu merdalan, ang goyalani umur doi. Dangalani pendendami, dangalani diai. Alay, molo gabi say marhosom, danganong beholong di mana? Berarti dangolo may maafkan. Iro to. Jadi asa daw no ni habisya kita, tawalok ko ma. Kasih itu mampu menghilangkan sikap remeh kepada orang lain. Dang boy remeh. Molo dihaholongi hodong ami berarti dak kaya diremeh hokolonganmu. Ngamago siya ngulum sifat na merendahkan orang lain. Hape sahit nobal gay do merendahkan orang lain. Nobal ga dihajol mau ni do. Ay toradi tu si. Au jago daw siya ni. Ay songonot do. Ngamago be sakita. Molo mampu hita tidak meremehkan orang lain, mengasihi orang lain itu. Napadua hon, molo mampu kita mengasihi, kita sudah menghilangkan rasa benci dari kehidupan kita. Tidak ada lagi kamus dalam hati kita benci. Gabi dipagajang nama benci, benar-benar cinta. Ido, serana jatuh cinta hita sadari onake. Nah, kita jatuh cinta sama anugerah Tuhan, sama berkat Tuhan. Na patuluhon, molo mampu hita mengasihi na songoni, dangadong bedi hita, malua mahita, molo boy tahaholongi dong at taon, malua mahita siyan sikap na aha, na dengki doho sirik. Sirik. Ano hata-bata ni tahe? Hosom. Sirik. Dang buhi jol motik busan ni manotik. Aduh, hata Indonesia, hata Batak nama. Late do naingi, late do rate, late ni roha. Jadi bolo dihaholongi hodongammu, ngamalua hosian sikapi, dang parlate behita. Dari ada lam las dorohana, lam mamora donganna, lam las rohana, lam tabba usahani donganna, lam las rohana, marbisu anak ngidonganna, ay tahebah. Song kurioma contohna, ngagudang be potensi na luar biasa di gerejon, anak-anak ni gerejon. Ngagudang desainer, ngadong desainer, ngadong biyon na boy manggabar, ngadong biyon na boy sonon, udokon. Ang guhaduan ito pakyok ko ba mo lumabang gerejon, asa karya na sila jo hubay jo. Ay lok majo disumbangkan sude na pinikiran na narong di manay tu gerejo ba muluboy no manggabbar imana lok majo igabbar muluboy designer interior imana lok may mana mat design jo sungod dia muluboy do sonon
Lo maju dipilih perjolo tu di bata marhiti huriano. Saya ditanya aku kurir tiap hari kan. Asa marbisuk, asa songonon. Bamulai jalo at tong ikolianon na tu di bata. Ilo kan? Nah. Nga maago besiba-siba na songoni sakita. Ngalam dinggap bengoluta. Ngalam semangat behita. Dungi didok koma. Puasa ikos songoni habe. Marilah selidiki hatimu. Marilah selidiki jiwamu. Ketika kita hidup di dalam kasih, ingatlah semua konsep hidupmu adalah konsep yang positif. Molong mangolu di bagasa kolong ni roha manginang, hita mangolu di bagasa kolong ni roha, konsep ni ngolu tau sude konsep na positif ma. Dang lawe pikirata mabaju rohani jolma. Sudi nama, jala berdampak mai positif tu hita. Contohnya nakin, tabai sono, bangga malua hita siani, ngai tersehat hita dan lain sebagainya. Itulah hebatnya kasih. Ima hebat na holong ni rohai. Dan alani iha muak kadongan, molo mampu hita di bagasan ni dang marlaku be. Nato. No action talk only. Dang marlaku be holak kata. Anong gusto mo holak kata? Iko songono doho ini tu iba. Iko songono doho ini tu san. Iko songono doho ina. Habi mana na pa benar lagi ha. Dak songoni nguluna. Hodik. Sono kurain na. Habi to kine manak ko na madokoni. Unang manak ko hoin na. Habi manak ko na madokoni. Imanato holak kata. Jadi parholong dak songoni. Iko perjolo no mangulahon gabi tiruan. Jadi songoni do hamuna. Dihuria be songoni mabek kamu. Iro. Au bang gadawa di bagasa kolong ni roha do hudok ko katakong. Duk sai pesta gotilon, sai marcerita raw tu akkaro, moloro ruas, sai marcerita raw. Ternyata ruas ni jalalurok kabe. Na burju-burjuan niku. Sebulan satonga do hurang ate, hurang lobi sebulan satonga, panitia sebulan satonga do. 2 bulan madohot sadariot di do di Seraterimahon. Boy dapat ni gereja panitia do huriat tahun 510 juta do tahi sude do amplopi 510 juta. Apalagi ma tolu bulan panitiai. Nape godang marungut-ungut. Anggoi proses doi na marungut-unguti. Ito kan? Proses doi. Lambiasa mga lehot tu Jehovah dang anong marungut-ungut piano ni. Amen. Ito ato. Alay panitia pa ko terpercaya. Bapanitia to terpercaya do da. Dakya mga ni marapot. Naruan na sida do patok pat dita sa ngwelom matuhami. Sami dakya minum ibay marapot inaruan lagi do. Jadi nangik mahudokon tauton niku. Iro. Dang boy, next solo dang boy pahabisok kebeng. Udok. Jadi lambiasa manok kita sungoni, gabe lambiasa ma buas marsileho-leho tu debata marhite huriana. Nga buas huriau nunga. Alay unang berek kamu nagel lengan non nasaut do dilesia nuina dak songoni. Alabu do berek musuh dewi ko nanoni sina mangaliani. Ilo. Mole berek kamu anong napogos dilian nasaon. Bodo sarupa yatong dohok namora na ilian nasaon. Ay do parbuini hapor saon. Alay daga luar biasa molo namora dilian nasana dilian na pogosi. Ilo tong namaralo tu hapor saon. Ngagodak kepeng na istilah halak Batak na berbulu-bulu ipuro-puro na hape tok sarupa dilihat tu na pugus anggoy nga si periksaw ni si periksaw mahaporsyaw ni irot to na hawak kadongan udok kosong li di baga sa kolong do amat dok konon na burjua sudirwa sondik kudo jala boy menerima kenyataan na sedang terjadi.
Jalan ngahudok ko tuak kadongaku. Putus sonot tama di rabok huria tanggal 20 sada. Hola sehali do pesta tahun naro. Dapola rikok gudang-gudang marpesta. Sehali pe. Pesta kotilot tahun naro dapola marpesta. Mangap bersama mahita. Alay sibuan parbueni haporsion nabi mak. Irot to. Pesta amplok bay buani, ali baligay bain. Irot to. Dapola marlelang behita isi. Anggap pamu maka gatini lelang gatini ulos dia tornasai mabak beni hamu. Itu. Tolong ni roha doi. Mencintai gereja Tuhan juga kita harus mencari cara. Bagaimana jemaat tidak bersungut-sungut gara-gara pesta yang banyak. Marungu-tungu dulu wason. Holana pesta itu. Itu. Telului macam cara. Gereja nasing bodoh tanpa pesta. Bodoh masih ajar kita tu lagi. Ledang berniru-niru. Itu tu. HKBP dak peniru-niru. Punya otoritas sendiri. Nah, buah bayi nota. Betul lu cara ta. Itu tu. Jadi molo hamu bagian di panitiai haci do pakilala muna. Alai hola serateri mana kingami narbo hinasida. Ngahera nama luasian penjara hinasida to. Boban na balgay na dituhuk gerejai. Ipatuhuk kon. Jadi husi posituat tau nakin. Bodo leleng marjamita sadariokan. Wah. Husi posituasi majuta ko nau. Tapola wa hujamita ko no. Basa nang ilokok ko amang molati tu perhalado inna. Basa dok kono ko molati tu perhalado. Perhalado do mangalian ulau tu laki. Baik ko perhalado do madok molati tu laki. Ayaw perhalado do bagian dia ke perhalado. Oido inna. Jadi itong dodohok kerejo perhalado inna. Bajiri baru panitia kerejo lamu ma perhalado. Ena mangurubi perhalado do molo dibentuk akka panitia di tonga-tonga ni huria. Ido maksud tu nami pos maroham. Unggodang do fase-fase calong. Nah, holong ni roha mata bain. Molo nunga di patupa, holong ni roha ni ruas ni huria, denggat tu de mata marhite huriana, baloson ni huria ma holong ni rohai dang boibe ipar meam-meam. Nasa pilihan na pinasa ni debata. Nah, tu debatai. Itu kan. Kuding gemah. Orso ni ala dong dabot berarti ama ngabui hami marnata late sekian puluh juta daung dak tu sidoni. Itu. Hamuak kadongan. Ketika kita mencintai, ketika kita mengasihi, berarti kita melakukan sesuatu hal untuk yang kita kasihi. Ketika kita mencintai Tuhan di tengah-tengah gereja ini, maka kita harus melakukan hal yang berguna, yang positif di tengah-tengah gereja ini. Ketika kita mencintai Tuhan, airo jami tahun, dua do patik, haholongi de Batam, haholongi dong ambu, jolma di luar ni dangadong, alai memang ahabi di luar ni hurua, jolma do sudi akasi haholongan no, ngau ko molo mampu makaholongi jolma, nggak mampu makaholongi diri nasa diri noni. Ketika kamu mencintai seseorang, lakukan yang terbaik buat seseorang itu. Itu nuaing tak cintai debata, tak holongi debata, tak main malas ni rohani debata. Jangan pernah menjadi orang yang percaya hanya berbicara percaya, tapi lakukan percayamu. Cinta sayang itu adalah sebuah tindakan, bukan sebuah omong doang, omdo. Bagaimana cara untuk mencintai Tuhan, mengasihi Tuhan? Firman Tuhan berkata, lakukan perintahnya. Apa perintahnya? Perintah Tuhan yang kedua, haholongi dong mi. Itu perintahnya. Haholongi dong mi. Haholongi natin opaon, keutuhan ciptaan. Doa kalan nasi. Jadi masih haholongan mahita. Asabui huriat tom masih haholongan, kita sudah mari saling menerima segala keterbatasan kehidupan kita mangina. Jalo hamu, masih sesat dosa, masih ampunan atas segala kekurangan yang satu dengan yang lain.
Semua kita mempunyai kekurangan. Jangan berpikir ketika orang pernah melukaimu, kamu tidak merasa pernah melukai orang lain. Ketika kamu pernah merasakan terluka oleh orang lain, ingat, kamu sedang membuat orang lain sedang terluka dalam tindakanmu. Holam merasa ho dilukai jolma, igok ma dirimdo na melukai ibana, dohok jolma na asing. Ala biasa doi. Ketika maling teriak, maling. Jangan pernah merasakan orang yang paling tersakiti, playing victim. Sebenarnya kamu sedang menyakiti orang lain. Alani, ikut camot do hita, masih maafan, di nguluon, masih maafan. Nah hurang lebih saya dong di solak nari, nah hurang lebih saya dong doi. Dangadong na sempurna, dangadong na sikop. Alay marsi ausam ma di bagasan roha, marsi maafan ma, saling menerima ma di bagasan na kaparnguluonon. Dangadong no tipu siya kita, dangadong no toru siya kita, dos do hita di hadapan ni Dewata sama rata. Kalau kita sama rata di hadapan Tuhan, apakah kita tidak selayaknya saling mengasihi dalam kehidupan ini? Karena orang lain tidak ada yang lebih dari kita, kita tidak lebih dari orang lain. Napa dua hon, ala halak batak doho, haholongnya ada bataki, doho nokudi. Buat cara makaholongi habata hottown, taholongnya ada tay, nabi nukka deputan na berjului. Unang ngasal tapak bayi ni, hobar tulomo ni rohatta. Adong do aturan ni adat tak, iru hati. Jadi tuak kerja parhata, tuak kerja adat, nunur baik kamu nak. Haulongi hamu adati. Dang boyak kaya anakku mengatur hita di paradaton. Hita mengatur anakku tu adat. Olo dolani lomoni rohani anakku sono pestana sono gabi susah paradaton. Tahu. Dohonok krui. Songo paditan ni halak bata kau. Ala halak bata kau. Unang rabba sese baik kamu adati. Ido. Sapala unang ipatu padati molo gabi rabba sese di bain. Ido to. Contoh majo. Ngahodok ko nyaron. Molo dia dak batak. Alamak kaholongi do hitada. Iko dan haholongat teru dak bataki. Olo do hamu satuju do hamu kaholongi dak batak. Unang atong habidak satuju hamu se hujamitai hamu taringot to dak batak. Satuju do hamu makaholongi dak bataki. Atong molo satuju do hamu pure hamu maka noposo. Molo di jolo dia do parjolo tahe parbue pirsian dekke. Dekke. Dekke buat bondi sedo. Ise do buat dekke molo duran ni hula-hula. Boru do mangudurhon hula-hula na. Hula-hula do bangudur boruna dang boy dekke di jolo dakya gabi boru ulu ni tortor ni hula-hula do ulu tortor contoh na hodok koni contoh kecil asa tajamot to nadak batak tay ringgan unang rap basese hola na latabo berengon ay marpitong gamdo ada batak tay di wano putan na barjoloi mararti do sudei maruhut do sudei molo tahaholongi alana sepakat do pehita nakin neng makaholongi ada batakira alai molo dak sepakat behita da pola hatattai da pola jami tattai ido na patuluhon hamak kadogan ngata hatai nakin makaholongi huria di hamuna neng mabot terdiri molo sepakat do hamuna makaholongi anak komunaon sepakat mahamu makaholongi de bata. Ingat, anak itu adalah anugerah, pemberian, bukan milikmu. Anak yang dititipkan oleh Allah kepada keluargamu. Kita bertanggung jawab hanya untuk memelihara anak tersebut. Memelihara imannya, mengajari imannya, memelihara hatinya. Kalau yang empunya bukan kita, tapi Allah si pemberi rahmat, si pemberi anugerah itu. Alanido sudia kana toras ikon olo pare tahun ni dewata mabuan ni anak kon na tu dia. Tu perguruan ni halak Kristen, Protestan.
Ido. So nido mang. Pasu-pasu na nilihon ni debatano to hamuna ianak komunaon. Haholongi hamuma. Molo di haholongi hamudo ianak komunaon na makaholongi Jehovah do hamudisi. Alay molo dang dia turehok kamu ianak komunaon. Dang di haholongi hamu Jehovah disi. Songot di hamu mga turehon ianak komunaon. Radoti manguluna dohot todina pasahat tutuhani. Ajari ibana martangiang. Ajari ibada tuhata di debata. Songon epistel nakin, tikisa di hari pe, ajari hatani di bata. Odo nang moru siya kita ng akahala Kristen, udoko di parsermona 2 hali. Hiado pe nang di ajari hamuna martangiang akayana kota jala. Hiado pe di berek kamu di surah akageleng muna di kamarna hatani di bata, daung be. Daung be. Di ngotamu do pe surah malua muna kana tua-tua, daku boto. Maka naso mangingo ilok ko maribaga sa rohana, maafkan aku Tuhan. Alayang go na mangingo dope, huingo doamang, odo surat maluakku. Na mangingo surat mangulina. Surat terpasu-pasu. Ada si paingo tiki terpasu-pasu. Berturu majo di bagasa rohana na mangingo dope. Di bagasa rohana pe. Ano sudi hamu berturu yakit doa si. Unang-unang 10% na no gabi mertudu ibaga sa rohana bima. Nah, hape di dokon suara ni epistel tanakin. Tiki sari-hari pe, tiki udul-hudul ho. Tiki laumolom, dukomolom. Dakola disi, lau mardalani pe. Tarigoti hatani di bata. Ido moloholong roh hatu yanakon. Ido moloholong roh hatu di bata. Atong unang lebah muna di anak komunaon. Unang lebah. Asa gabi jol mana porsia hadua ni bana. Ay tu hamuna do. Nuaing di pasaha ti bana. Asa ha porsia muna buano muna. Lahu dalan pay buri-buri magodak ko ni bana. Ditikinan no maluay bana sa pagkakungi. Alani jalo hamu magugos ya Tuhan di bata. Lau mangaradoti asini rohani di bata na ni Leonot to hamuna. Asi-asi na siya Tuhan tay. Nakita bisa luhut na manginang mangulu mahita manotong di bagasa kolong ni rohatay mangulu mahita di bagasan asin ni rohay lumobi mata holongi di bata taholongi sudiaka dongata jolmaon diaka na hurang lobi marsi paturian marsi ausan jangan saling mencelakai jangan saling menjatuhkan, mari saling membangun. Sesama jemaat HKBP Cimahi Jalan Lurah harus saling membangun, harus saling memotivasi, harus saling memberi dukungan yang penuh di dalam kasih Tuhan, di dalam anugerah Tuhan. Dan itulah salah satu cara kita untuk mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama manusia. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Pasu-pasu hatam, bohal nami di ngulu nami, asa totok kami masih haulongan. Dalam nami maka holongi ho mangulah patik walai Tuhan. Maulai hati disudiringkan ni basa mariti panitia pesta gotilong nong radina sida mangalihon gogo tikina sida dohot narong dina sida dohot disudi ruas ni huriam nunga sipul pesta gotilong nunga maruli nunga dipasahat na sida tu huriam walai Tuhan. Sudi perbui ni akka na niulan na sidai maulai hati madiho atong marbuhal-buhal ma sikat ni bait disudi ruas ni huriam nang di panitia. Na marsahi ruas ni huriam homa na pamalupon nagali pargugoy na tongon di bagasan arsa ni roha apuli na di bagasan holso hamonakon na sida ali Jehovah di bata nang di bagasa partikianon na toras neneng mabuat terdiri anak konna pasu-pasu ma na sida asa margugo lahu marmebe na uli nadinggan hatam tu yanakon na sida asa molo ditaruhon naing na sida majalo asini roham siya ko marhiti padidion na badiai pasahap mayalay Tuhan hobbar tu asido denggan ni basa mga sahod Jesus Kristus amen. Jalo mahata ni debata siya nasa hapor siyamu pasahap mapilianmu tu debata pilihan na dumenggan maret de mahita.
Masuk mahita tu acara padidion na badia, marit de mahita 146 ayat sada, laos jongjong maanon, natoras na yang membuat terdiri yan akon na. Jongjong mahamudi nga na mo. Martang iyang mahita, aliyaman namin na di banogidjang narodo hami tu jolom mabuanag dagdan akon. Saya si maroham jalo maibana gabi anak kombung, pasu-pasu jala pargugui maibana mangyahi hangoluan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan na mabuat danak si didionon. Tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamutulia portibion ni namadok akasisian na. Puday hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan gor ni di bata ama, dohot anak dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhu na hutonahon itu hamu. Jala ingok ma, saidong anak kudu hamu ganup ari rasi rasa roh ajal lihasyanganon. Manangisin porsia dohot ni didi, dapotan hanguluan, alay na soporsea hona uhum sugut. Tangi hok kamu madohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma akan na mabuda danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang kasisian naima na mabuani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana. Di dokma luas samu ma kada danaki roto au unang uray hamu na sida ay dia kasih songonido harajaw ni di bata. Natuturo na hudokot tu hamu. Manangisip yang kusosongon danak ibana majalo harajaw ni di mata dang bongot ibana tu si lungi di haul ma akadadanaki dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida hati dakok kamu majo hapor siotay. Amin. Atong alusi hamu mahata na husuk kunon. Dipangido hamu noaing di dion dagdanakot tu bagasan ni na hinaporsyaw muna.
Naulo dohamu memudai anak kemunaun, asa diboto jala di huton ibana hatani debata. Naulo dohamu marsuru ibana tu gereja, dohot tu perguruan ni huria protestan, asa gabi ruas na mangulu ibana di Tuhan Yesus Kristus. Atok tapasaha may bana tu debata marhiti-hiti padidion na bariyay. Dekat sini. Ya, bapaknya megang kepalanya. Buka dulu pintunya ya. Rahelia Rovela Sitompul ya. Ale Rahelia Rovela Sitopul hudidi mahotu bagasan goar ni debata ama dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan goar ni Tod di Purbadia amin. Diramoti Tuhan debata maho dihabobong motu bagasan harajaun ni debata rodi saliling nililing na amin. Martangiang mahita alay Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nung pasahat tami dadanakot tuho jala di jakokodo ibana gabi anak komu marhiti-hiti padidion na badiyay asa masuk tuhurian ni halak Kristen ibana di tanoon jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na asimaroham dohot di natoras ni dakdanakon say pargugoy jala ajari manasida manugunugu dakdanakot tuho asarap na sida taruli di akka artani harajaumu. Amin. Marit di mahita 435 ayat sada laos jongjong mahamu saluhutna. Mapiliata ali di bata ama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na solibasa na mauliutus hubasahat tami masian na ni lehon mitu hami pilin nami tuho sejalo may gabi uap na hutsus di jolong pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilianon pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutad na hami gudang ni si lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Alia manami na di banua gijang, say pinar badia maguarmu. Sero maharajomu. Sesauk malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangaku. Ayo Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasarhom madamena tutodim. Amin. Horas marihita